aza megna tigniza ko mama no mabe no nana pas de décision couranga ye fare nani fatisa photos alcimana ça m'attend remplaçant ça fait du lono province de Gossarès Madagascar zany ka faritra diana olo jiaby atanany efa maty aminao atsarananao mety aminaka manafola jiaby efa dala aminao manafola jiaby efa tara aminao tsisy olo mahazo izy koa tsy samy fo préférene volanareo jiaby hoanihoany bojo samtra zabe misy anao samtra zabe mahitanao hainao jiaby zaka mafalifaly zao hainao jiaby tiako midoko ankilana tsisy zaka vita zao lavikanao zao magnange anao io viavy maro ampahira anao io viavy maro ampitazigny manafola jiaby efa dala aminao manafola jiaby efa tara aminao tsisy olo mahazo izy koa tsy samy fo préférene volanareo jiaby hoanihoaniny bojo bandy jiaby amtanana magniry te araka aminao tona vola be nefa nasamboriny tsy azo nao io manambotra karaha maro bandy jiaby amy la quartier efa miaiky aminao anao io viavy anao viavy tsara anao io maro ampahiry anao viavy to campo anao io magnangy tsara bika tsara tare atsaranao mafatifaty manafola jiaby efa dala aminao manafola jiaby efa tara aminao tsisy olo mahazo izy koa tsy samy fo préférene volanareo jiaby hoanihoaniny bojo Yeah man. Eba. So healthy. Nakao vola tam banky microcrédit ganaovagna plaisir le vola demande tiavagna le vola zay sy tiavagna de amy tegna famo one vaniny vola jiaby tsisy vola jiaby délire manafulany vola manafola jiaby efa dala aminao manafola jiaby efa tara aminao tsisy olo mahazo izy koa tsy samy fo préférene volanareo jiaby hoanihoaniny bojo manafola jiaby efa dala aminao manafola jiaby efa tara aminao tsisy olo mahazo izy koa tsy samy fo préférene volanareo jiaby hoanihoaniny bojo